Mane first o to bo bai nuk mane wedding o malai o ta hinkhe aphuru sao ta ano ang to baira ma thanai nursing khainani hinwi sao bo hinkhe do thani ta kaham kok se bwlai saka ta bono bo bwrwi twlango ta logi hinkhe o bwrwi kok saro khe o bwrwi ano kutugo haino kok hamya hamya bai bon chwlano sepo tamo pho. Tini ni story wngkha puila swkang chwla bai bwrwi borok kaisa kalbari o khoroksa tei khoroksano nugwi siniwi chajaklaima bisingtwi number nawi kok salaikha. Abo haikhe borok twrwk twrwk hamjaklaima bisingtwi bisa eba bosor kaisa laikha. Salsa chwla class 12 pass wngwi o bwrwino sakha, "Ang tabuk nursing khaina bagwi Bengaluru o thangsinai. Ang jephuru Tripura phaikhe a jora malaidi," chwla atwi khe sakha. A bagwi bwrwi bo sakha, "Do ako thangna khe kaham khe thang phaidi." Aboni ulo chwla o bwrwi bai kaham kheno malai Bengaluru o thangkha, haiphano chwla Bengaluru thang sogwi khe o bwrwini number no joto jaga block khai rwkha tei alka bwrwi bai Bengaluru o thangwi A to Z boom bam khai tongkha. Hinkhe norok bo khwnai naidi o mwnaino bahai khe bini chwla thwngwi yakarwi kwlangkha. Mane first o to bo bai nuk mane wedding o malai o ta hinkhe aphuru ha? Kalbari. Hinkhe aphuru simi nuklaikha hinkhe number nalaikha hinkhe haikhe no relationship wngkha onek no, onek mane no 1 year ni slai bo laikhana. Hinkhe aboni pore sao bo. Mane bo jephuru class 12 o kakha aphuru sao ta ano ang to baira ma thanai nursing khainani hinwi sao bo hinkhe do thani ta kaham kok se bwlai saka ta bono hinkhe aboni pore bo sao da kon hinwi hino ta malai thango thana se ta hinkhe aboni pore koyek din wngkha aboni pore ang call khai manle bo ani number se busy khai rw hinkhe bar bar call khaikha bono haphano se number busy khulukya hinkhe ulo doni number bono call khaikha ta. Ase bo sao ano nwng sabo hwnwi swngo hinkhe ang kha pa no se siniliya hinwi hwnmani se bo ihin sao hinkhe ang ani mung saka bo se haphano siniya hinwi sao ta hinkhe ulo siniya hinwi samani pore bono bo sao ano tei hinwi ano ta khaidi hinwi hwno hinkhe ang tamni bagwi hwnmani se haino hinwi hwno tamo haino hwnmani se bo sao haino ta ano kok ta khai ta hinwi hwno tamo hwnma kok hinwi hwnmani se bo sao. Video call khailaini hwno bo ano ta hinkhe ang bono khaikha aboni pore bo bwrwi twlango ta logi hinkhe o bwrwi kok saro khe o bwrwi ano kutugo haino kok hamya hamya bai bon chwlano sepo tamo pho hinwi khe ang hwnkha ta are ang bo nini chwlano sek bai nwngno sabo chwngmani se sao bo ang bini bwrwi hinwi hinkhe bwrwi bo bo onek relationship tongjak pho ta hinkhe. Buphuru simi bo bai tong? Sabai o bwrwi bai da? Obo le saya, o bwrwi haphano sao nini slai bo ang tei bo bai relationship tongjak hinwi sao. Abo khe nwng bai cholijak tei bo a bwrwi bai bwrwi bising bising choli tong? Obo se swkang nung khna kwbang hinwi sao hinkhe to obo se swkang nung khna. Nini se swkang kha? Hinkhe o bwrwi haino kok hamya hamya bai kutugo haino tamo sinal pho tamo pho hinkhe ang ta dono kwnwi relationship tong se bo tongdi ta tamo aswk thamchi kajak bo kha ta. Hinkhe ang o chwlano hwnkha waisa no sai rwdi kubui kok o bwrwi sabo hinwi samani se o chwla kunu tongya. Hinkhe o bwrwi mangsi kok sao ari tamo swk swngba nwng bono hinwi. Hinkhe o bwrwi call cut khai rwkha. Hinkhe aboni pore o chwla pharikhe call khaio. O ko ano tei call ta khai nwng o bani bwrwi no hinwi hwno. Hinkhe ang ta akhe nwng swkang ano saimanya da tamni bagwi aswk ano amtwi khaisala hinwi mansi. Saliya ta olo khe nwng dukhu wngnai si hinwi hwno khe. Hinkhe ta khe ang dukhu wngya to ba hinwi hwnkha ta se. Abo je wngkha ano tei call ta khai hinwi sao bo hinkhe. Call ta khai sao hinkhe khailiya haphano bo ta hinai ko. Haikhe ma haikhe ma koyek din por por khe tamo chini WhatsApp o text khaio ta bo oi hampu rok hinwi hinkhe nwng haikhe ang hwnkha ta tamo text khaisa tabuk nwng ano mansi bo hwno. Sorry hinwi hwno hinkhe ang bono tamni sorry mansi sao bo. Abo ani bwrwi ya hinwi sao ta abo break up wngmani pore si do bo ano call khaio break up wngmani pore prai 1 month rok kakhwna. Hinkhe aphuru se khaio, hinkhe hwnkha ta bono jema tongmani wngkha tei tang khaina ano SMS khaiba nwng hwnsi sorry hinwi hwno bo, hinkhe tamni bagwi hwnma se aphuru ang nono haino kok nang nungya samani bagwi hinwi sao, hinkhe bono hwnkha ta tam saka bo nwng kunu wngya abo ang pogwi thangkha agini hwnmani se bo hwno. Sorry, abo do ani life o kisa busy kam rok khai tong bwla aboni bagwi pora rok kisa busy hinwi sao khe ang ta jeswk busy phano relationship o kundino phano chalak saglak hinkhe nwng sadi ang pora bai kisa busy phano hinwi sadi ta nwng tamo hai rok khe sabani mansi. Do ani chaliya hinwi hino bo hinkhe ang ta ano kok ta khai ta hinwi samani se bo. Khaikhe ta wngba hinwi haino hinwi tongo, tamo chwla da mankha hai rai hinwi. Khe chwla maya phano ano call ta khaidi hinmani se. Khaio bar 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 call khaikhe ang nono block khai rwkha, hinkhe oboni pore khe khailiya tai. O bwrwi. Tabuk kok salailiya, aphuru simi. Hinkhe takhe saliya. A bwrwi khe biyangni? A bwrwi ayango Rongmala side ni. Rongmala? Bisramganj Rongmala side ni. Ani chwla khe? Chwla hwnkha khe Jampui ni. Kok toi ko tinta relationship tongkhe kubui bai tongdi, motwi charak rok khe ta tongdi. Hai khe to bwkha dukhu to nangnai no, joto borok chwla ba bwrwi no. Tei. Amtwi abo kaklaini jora phaikha hinkhe, mane tamo chikonsa kok bai chikonsa jora ni bisingo no kaklai thang paio da. Kebo kebono khaui narwk thang maya.